Hola, soy Luis, soy de Boston, Massachusetts y vivo en Casa Buenos Aires, aquí en el Lago del Bosque. Primero en mi día tenemos el desayuno. El desayuno es súper bueno y hoy tenemos huevos revueltos con fruta y jugo de naranja y leche. Después del desayuno tenemos telenovela que es un teatro performa con aldeanos créditos y se llama La historia de Después de telenovela tenemos tertulias, que es un tiempo para aprender más español y mejorar nuestra habilidad a hablar español. Tenemos consejeros, es nuestros maestros, y mi consejera es Tania. Sonia, Maite, Maya, Tania. Después de tertulias tenemos actividades deportivas y mi deportivo es baloncesto. Es súper divertido y jugamos muchos partidos de baloncesto con mis amigos. Después de baloncesto tengo la Copa Mundial, que es un tiempo para practicar para el torneo en el Día de Internacional. Bien, pido la pelota. Bien. Ahora tenemos comunidad familiar. Cuando conocemos personas afuera de nuestra casa, mis consejeros son Alonso y Cata y tenemos mucho divertido en juegos y otras cosas. Después de comunidad familiar tenemos el almuerzo, que hoy tenemos sopa con carne y también el pan que tenemos con toda la comida. Luego tenemos siesta cuando es un tiempo para descansar o relajar. Después tenemos recreo cuando yo me gusta hablar con amigos o jugar el fútbol. Después de recreo tenemos canto, es tiempo cuando todos los aldeanos van al anfiteatro para cantar canciones diferentes. Mi canción favorita es Vida de Colores. Para la cena tenemos comida típica de un país hispanohablante como tamales, empanadas o sopa. Después de la cena tenemos la programa de noche, que es un tiempo para aprender más de la cultura de países hispanohablantes con juegos con nuestras familias o casas. Hasta luego.